Leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk đĭng mơ̆, msĕ si sang đŭng asăp blŭ Dega News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, čiăng đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih pul ah, snăn brei diih kăp đĭng mơ̆, snăn tinei dua ayŏng adei hmei, jing čiăng yăl dliê kơ bruă ñu pia knŭk kna klin dôk ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei dơ̆ng mơ̆ng đưm hlŏng kơ anei. Snăn kâo čiăng êmuh ih dê. Ti lăn ala, ala čar Việt Nam drei ƀuh msĕ si ñu pia phŭn bruă drei gơ̆ng drei dơ̆ng mơ̆ng phŭn čăt kyâo mâo lăn. Si ngă ih ƀuh knŭk kna dŏ klin ktư̆ juă drei, leh anăn plah wah dŏ phŭn bruă drei, msĕ snăn. Hlei pô ñu tal êlâo? Snăn êlâo hĭn kâo bi mni lač Aê Diê leh bi čiăng ayŏng adei ƀuôn sang. Kơ klei anei jing drei ƀuh leh, mơ̆ng thŭn 1975 truh hĭn mâo 48 thŭn leh. Ƀiădah drei hing ang mơ̆ng đưm đă phŭn dô anăn lăn anak Đêga drei yơh. Mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình anei truh kơ drei pia anăn Bình Dương, Đồng Nai anăn khu vực anăn jing anak Đêga drei yơh. Hlăm anăn jing si mâo 53 djuê ana anak Đêga jing Yuăn pia djuê hriêt. Msĕ si Yuăn ñu sa čô đuč, Yuăn ñu pia anăn ñu sa djuê ana đuč, ñu pia ñu djuê anăn ñu đa số lŭm phung lu. Snăn yơh anak Đêga drei, kơ klei lăn Đêga drei, kyuadah anak Đêga drei amâo mâo khua mtao ôh, knŭk phŭn dô drei lĕ leh anei luet. Leh anei luet leh anăn si Y Pham Êñuôl, Pham, hơnă. Êñuôl leh anăn si Sơr Kơk, leh Sơr Kơk leh anei hĭn msĕ si anăn hlei pô ti tlôn anei. Hlăm čar Mi lu pô, ƀiădah anăn drei ƀuh anăn sa knŏng sa pia anăn aê khua Ama Čăm đuč. Drei lač aê khua Ama Čăm ƀiădah hlăm jih jang tar ƀar lăn ala anei drei ka thâo ôh. Anăn kâo čiăng brei hlăm kpul aê khua Ama Čăm, amâodah anăn kpul pô mkăn čiăng mŭt hrăm. Čiăng drei anăn čiăng pia Yuăn pia bầu chọn sa čô mă khua drei chính thức ƀiă. Snăn kơh phung knŭk kna cộng sản ñu thâo kral anak Đêga drei khua mâo khua. Djŏ leh snăn, kâo mĭn ăt snăn mơh. Ih ƀuh yơh, drei sa ih lač dơ̆ng mơ̆ng đưm lah, dơ̆ng mơ̆ng đưm dih khua drei mrô sa tal êlâo sa ih lač kơ anei hlei pô anei luet ih. Tal dua ti tluôn drei Pham Êñuôl. Leh tơdah drei lŏ ksiêm leh jih thŭn 75 lu hĭn ƀơ̆t leh. Snăn jing Y Khơk Niê Kriêng. Leh sa si wa ñu Tam Ƀuôn Yă ƀơ̆t leh kơ dê anăn. Snăn hlŏng truh kơ anei hĭn. Ƀiădah truh anei hĭn sa ih lač kơ anei anăn ti ala čar Mi hlei drei hmư̆ hing msĕ si mrô tal êlâo jing aê khua Kơk Ksơr anei yơh. Ñu luč leh mơh. Anăn jing drei lŏ tui duah čiăng bi mâo phŭn êdŭk kơ drei ară anei hĭn. Si wĕ drei ngă. Msĕ si ih lač čiăng bầu chọn lah. Drei brei ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei tŭ ư mâo sa čô bi mgơ̆ng kơ drei. Brei diñu thống nhất mơh dưi anei yơh. Djŏ ôh msĕ si dŏ asâo kĕ mnal lah. Dih ktŭng kơ dih, anei ktŭng kơ anei, dih ktŭng kơ dih amâo thâo jing ôh snăn. Msĕ si bi mmiă anăn jing yap. Snăn brei thống nhất nao sa, anăn yơh. Leh anăn hlei klei kơ thống nhất anăn lĕ. Hlei arăng yap, drei ƀuh anei yơh, hlei arăng ƀơ̆ng. Anăn msĕ si drei dôk mnuih jưh đăp Thái Lan anei jing hlei arăng ƀơ̆ng tui si ƀuh. Dưi nao êrô anôk anei anôk dih. Msĕ snăn jing hbiă ƀuôn krông yơh. Bơ ti čar Mi dih êjai ară anei hĭn kâo ƀuh tui si kâo jing wa dŏ Ama Čăm Rlan Ngôl. Snăn brei jih jang phung drei thống nhất tinăn êjai. Djŏ mơh hĕ. Snăn kâo drei dưi blŭ wĭt hŏng knŭk kna dŏ klin Việt Nam, djŏ mơh. Si klei drei čiăng anăn, drei êmuh wĭt, drei lač wĭt leh anăn drei yăl dliê kơ ƀuôn čar gŭm ñu hmư̆, djŏ mơh dê. Bơ tơdah drei nao anăn msĕ tình trạng anei jing ñu amâo čiăng hmư̆ ôh, ñu amâo thâo bĭt phŭn ôh. Leh ñu kăn huĭ kơ drei leh, djŏ mơh. Snăn kâo čiăng êmuh ôh si ngă drei čiăng kơ djŏ jih jang klei anăn brei nao sa êlan. Si ih bi mĭn, hlăm ih. Tui hluê kâo mĭn snei. Êlâo hĭn kơ klei kơ anei jing ƀuôn sang thâo kral ôh, hlei pô sĭt, hlei pô amâo sĭt ôh. Kyuadah anăn msĕ si anăn amâo công khai ôh. Tơ anei hĭn msĕ si mâo lu ayŏng adei ƀiădah đa arăng pia mâo quốc tịch leh. Tui si mâo quốc tịch leh ñu amâo dưi mŭt, ñu amâo dưi ôh. Klei kơ krŭ djŏ mơh. Msĕ si phŭn aê khua drei Sơr Kơk anăn ñu mâo quốc tịch leh ñu amâo song nhân ôh. Ñu yơh pô khua. Ñu huĭ mơh soh hlăm klei bhiăn knŭk kna čar gŭm. Anăn anei hĭn msĕ si êlâo hĭn čiăng pia anăn ruah, Yuăn pia anăn lên danh sách. Lên danh sách anăn jing, anăn kơ mdah, hưn mdah kơ ƀuôn sang thâo kral. Tơ mâo dŭm čô ƀiădah anăn sa dua tlâo pă, tơ mâo pă čô. Ƀiădah anei hĭn msĕ si ñu pia anăn đa lu ayŏng adei, msĕ si kơ pôl anei pôl dih, drei ƀuh kơ drei lač thâo. Msĕ si kơ pôl, drei ƀuh anei êlâo leh hĭn dih, drei pia wa Rong. Leh anăn drei ƀuh leh anăn wa kơ mục sư Hin. Leh anăn drei ƀuh anăn Y Duen. Msĕ si Yuăn pia anăn đu, ƀing anăn đu mâo ƀuh lač, mâo dưi mă bruă lăn čar, ƀiădah mă bruă lăn čar mơh. Ƀiădah hmư̆ hing drei lač tăn đa drei mŭt hlăm quốc tịch leh. Ƀiădah ñu amâo dưi ôh kơ klei kơ pia anăn ñu nao họp hành ñu mŭt hlăm quốc hội ñu dưi. Ƀiădah čiăng kơ klei krŭ, čiăng kơ ngă kơ ayŏng khua anăn si ngă dưi mơh hĕ. Tơdah dưi anăn dưi, thâo drei anăn tlei. Ƀiădah drei liệt kê anăn drei ƀuh msĕ si čô aê khua Ama Čăm đuč drei mâo nao pia quốc tịch ôh. Tơdah čiăng đĭ ngă khua anăn tơ Đêga drei tơ mâo anei hĭn tơ mâo aê khua Ama Čăm hŏ. Ƀiădah ñu liệt kê dŭm čô ƀing ñu, ñu đĭ lên sách ñu mdah ƀuôn sang. Ƀơ trang mạng xã hội anei arăng yua 4.0 đuč. Arăng yua anei kơ ñu pia công nghệ hiện đại hóa anei. Snăn leh anăn si ngă. Ƀuôn sang tơdah anăn ƀuôn sang nhắn tin bầu chọn, mdah anăn ủng hộ ñu. Leh anăn mdah anăn kpul ñu dŭm pluh čô, leh anăn ngă danh sách, leh anăn ngă hră bầu chọn ñu, tŭ ư ñu yơh, leh ký kơ tluôn anăn. Msĕ si mĭn pô hră snei, danh sách snei. Hră snăn. Samơ̆ akŏ anăn ñu yơh, ƀiădah tluôn anăn trưởng phó thư ký thư ký leh các ban ngành, leh jih jang ƀing tŭ ư ký kơ tluôn anei. Leh ký leh anăn tăm tơmô anăn, brei kơ hlei pô mă bruă anei kơ ƀuh Sara Saron mă bruă mbĭt. Brei Sara Saron, Sara Saron anăn ba nao tơ quốc hội Mi čiăng quốc hội Mi anăn ñu xác nhận. Ñu tŭ ư. Ñu tŭ ư xác nhận. Leh xác nhận, leh xác nhận ñu čiăng iêu mơh sa ti mnuih anei đủ tiêu chuẩn leh, leh hră mơar pháp leh. Snăn kâo čiăng jăt leh, kâo čiăng brei ƀuôn sang thâo snăn. Anei hĭn ƀuôn sang ñu ui yơh, ƀu sŏng mă bruă kơ dah anăn êlâo dih arăng lĕ anăn, một số ayŏng adei ƀuôn Thái Lan anăn msĕ si Ama Ngâo, ƀuôn Ama Ngâo, ñu drei ta mơ̆n. Ñu lĕ anăn hră danh sách mơ̆ng Việt Nam dih mơĭt nao ti Sơrkơk, Việt Nam čer. Ƀing lĕ anăn mă suăt thŭng răk. Leh anăn hưn dah ti čar Việt Nam, Việt Nam lŏ arăng ngă tơ, dah ngă sat anăn ayŏng adei huĭ snăk anei hĭn. Anăn hĭn čiăng brei ti bầu chọn, ti bầu chọn yơh. Drei hưn dah yơh, pô anei, pô anei, lên danh sách yơh. Čăm dah, mdah ti hruê bầu chọn anăn, tơmô anăn. Drei đăng, quay phim trực tiếp, brei ƀuôn sang ƀuh. Čiăng kơ thế giới ƀuh. Yua ñu klei kơ bầu chọn Yuăn pia anăn đĭ khua drei anăn, drei tự gia đình drei sĕ sang drei, sĕ sang kơ ƀĭn drei anăn. Drei ruah, trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành, drei ruah, djŏ pô mkăn ruah. Snăn kâo pơmĭn. Čiăng brei ñu mâo djăl ƀiă, čiăng brei Yuăn pia thế giới ñu čiăng thâo. Tui si ih mơ̆ anăn si ngă, djŏ mei čiăng ih brei ih gŏp ih thâo ƀă. Dŏ anăn kâo ƀuh, tui si ih lač anăn kâo ƀuh ñu djŏ ih dih. Yua ñu ngă drei čiăng bi mâo akŏ, čiăng mâo phŭn. Hlăm dŏ klei bruă Đêga drei anei yơh, bruă ang anei ñu pia bruă đi čar prŏng snăk. Snăn jing akŏ anăn djŏ, ñu djŏ akŏ anăn soh, ñu soh yơh. Sĕ leh knuê anăn sa drei ƀuh. Dŏ klei thuận lợi jing msĕ si wa mčăm si kơ pia klei thuận lợi. Ñu lĕ jing lĕ amâo mâo quốc tịch Mi ôh anei. Ya klei ñu ngă jing adôk klei dưi klei găl kơ ñu. Jing sĭt ih sa čô mnuih ñu pia đi čar. Msĕ si drei dôk ur anei hĭn. Drei ñu pia không phải là công dân dŏ nước Thái, không phải là công dân của nước Mỹ. Snăn ih dưi ngă, kyua ya ngă. Ih jing arăng công nhận ih dôk gru ih ti Việt Nam, djŏ mơh. Snăn mơh drei ƀuh dŏ wa mčăm. Snăn tơdah tui si kâo mĭn di ih kâo tơdah diñu tŭ ư thống nhất jing brei wa jai, djŏ mơh hĕ. Leh anăn si sa hruê dih lŏ bầu chọn dơ̆ng. Msĕ si jih nhiệm kỳ. Jih nhiệm kỳ. Snăn jih klei anăn. Bi tơdah msĕ ih lač knuê anei dih. Nao tình trạng anei anăn ƀuôn sang huĭ yơh. Jing amâo thâo bĭt phŭn ôh. Leh jih klei ngă anăn anôk hưn lĕ amâo mâo ôh. Leh anôk hưn amâo mâo anăn mnuih kna amâo mâo ôh. Si arăng thâo mă bruă. Leh anăn si arăng thâo wĭt lač kơ klei drei čiăng ƀuh yơh. Yua drei amâo mâo akŏ ôh jing. Snăn jih klei anăn brei drei mâo akŏ. Leh lu mnuih, ƀiădah bi drei ƀuh, msĕ si ih lač knuê, Y Rŏng anei anei. Y Hin anei anei. Wa Ma Brin anei. Leh anăn leh pô, Yŏng Duen anei anei. Yŏng Mut anei, lu snăk. Ƀiădah lĕ, jing lĕ, amâo ƀuh ôh jing. Si thâo hưn. Snăn jing mâo, diñu amâo ruah ôh jing. Ƀuh mă knŏng wa mčăm anei. Leh wa mčăm lĕ jing lĕ. Msĕ si ka klă mơh jing, ƀuh yơh. Snăn jih klei anăn drei kâo ih kâo jih jang drei ih kâo. Leh ƀuôn sang yang ƀuôn drei hmăng hmưi, brei diñu lŏ ruah bi klă sa čô jing. Snăn drei čiăng djŏ mơh leh hĕ. Leh hlei pô khả năng dưi arăng chấp nhận anăn. Leh anăn hlei pô arăng ƀơ̆ng anăn. Leh anăn hlei pô djŏ. Msĕ hlei knuê ka mâo quốc tịch anăn hĕ anăn ai ñu. Ñu dưi. Yua ya ngă drei tuôm ƀuh leh kơ Sơrkơk găp ƀuh yơh, kơ dŏ ai khua arăng. Si ngă mâo leh quốc tịch, knŭk kna Yuăn klin ñu kiện, găl ñu yơh. Ară anei adôk kiện mơh lah. Jih klei anăn dưi ñu mtam ñu kiện. Bơ ñu kiện ih leh Mi huê ih ñu nao dưi ñu blŏ. Snăn jih klei anăn drei răng snăk. Snăn lah dê, djŏ mơh hĕ. Djŏ leh, klei snei kâo čiăng bi mñă lŏ, yua klei snei. Klei kơ Yuăn pia bầu chọn, ruah, chọn ruah, drei ngă khua anăn. Hlăm kpul drei. Djŏ mơh? Djŏ leh. Msĕ si kpul ai khua mčăm msĕ si ñu mâo 30 čô. Leh hlăm anăn msĕ si ai khua mčăm jing ñu msĕ si drei thâo ai khua mčăm đuč. Msĕ si kơ hlăm cộng sản Việt Nam ñu lĕ tự xưng. Kyua anăn drei ñu ka bầu chọn thực tế ôh leh ka mâo hlăm lên danh sách ôh. Djŏ leh. Snăn hĭn msĕ si Yuăn pia đề nghị, hmei čiăng kơ phung kpul ai khua mčăm, wăt kơ phung Y Duen, Y Mut, leh jih jang ayŏng adei drei dôk ƀơ hlăm čar Mi dih. Mă tơdah drei wĭt mguôp sa, jing sa. Leh anăn drei chọn ruah sa čô ngă khua. Êjai anei. Nah Yuăn pia anăn hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu ăn tự, hlei pô ăn tự bruă anei, ăn tự bruă dih. Mă tơdah kngan ñu bruă kngan, kŏ ñu bruă kŏ, jơ̆ng ñu bruă jơ̆ng. Snăn, msĕ si Y Duen hŏ. Pơ Y Duen ñu thâo klei kơ khan lĭng, ñu nao kơ klei khan lĭng. Khan lĭng ñu dih. Snăn kơ čiăng brei bầu chọn brei djăl leh kơ yuadah anei thŭn 2022 leh, ƀiă găm truh 2023. Leh anăn klei kơ êla, ayŏng adei lač tăn kôn kơ Mi công nhận drei. Mơ̆ng klei công nhận, mơ̆ng drei đĭ danh sách, mơ̆ng drei bầu chọn drei mdah kơ ñu, ñu xác nhận. Djŏ leh. Kŏn leh ñu, mơ̆ng ñu xác nhận djŏ drei pôl ñu hĕ. Djŏ leh. Snăn drei gôn anăn, gôn anăn lãng phí thời gian jăn pia. Mông. Năng kâo čơlač. Tui tui ih mĭn si. Mâo mâo mthê ôh, ih mĭn kâo mĭn sĕ mơh. Tơdah ih lui arăng dôk lên danh sách, ih lui arăng ngă, arăng amâo ngă kơ drei ôh. Djŏ leh. Arăng amâo thâo drei ôh. Djŏ leh. Drei ngă, leh anăn drei kwưh akâo kơ arăng, arăng xem xét, arăng đru dưi đru hĕ, amâo dưi đru ƀuh yơh. Snăn mơ̆ng drei hĕ. Djŏ leh. Sĕ drei ti dôk ti Thái anei msĕ mơh lah dih. Mơ̆ng drei ngă hao, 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 hao anei yơh ñu pia đấu tranh lah. Phung êpul dôk Stand for Justice anăn, 15 čô digơ̆. Snăn drei hing kơ yang ang kơ čư̆ kơ drei măn ƀâo ƀrư̆ ƀŭng tar ƀar ala čar rŏng lăn thâo ƀuh yơh. Yuăn bi mdjiê drei arăng thâo mơh, Yuăn ngă jhat kơ drei arăng thâo mơh, msĕ si drei ară anei Yuăn dôk ngă jhat ƀơi Việt Nam thâo jih. Jih klei anăn mơ̆ng êpul anei yơh, snăn ƀuh diñu amâo ngă ôh, snăn jih klei anăn đăm lač ôh, Mi, mơ̆ng Mi ngă, Mi ƀâo, Mi amâo ƀâo drei ôh. Drei pô đứng lên đấu tranh ñu pia, drei đòi dŏ quyền công bằng, drei đòi dŏ klei ñu pia anăn klei bhiăn hdĭp mtăp mđơr, djŏ yơh. Snăn kơ arăng srăng xem xét, dưi hĕ amâo dưi, djŏ yơh. Bi ih lĕ ih čiăng arăng gơ̆ng brei kơ ih arăng soh yơh. Ih nao ba klei soh kơ arăng, djŏ leh. Arăng amâo ư ôh. Snăn msĕ si ih kâo msĕ mơh dôk kơ ti Việt Nam dih. Msĕ si mei lâo mei dôk ti anăn ti Việt Nam ti mei ngă anăn sang bi kƀĭn mei lah. Mei đĭ lên danh sách yơh, tơ mâo trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành. Leh anăn ƀĭng cộng sản Việt Nam ñu brei thâo, brei điểm nhóm anăn. Brei mei ngă jih leh mei ký leh tăm mei ba kơ ñu. Brei ñu xác nhận, djŏ. Ƀiădah mei ñu thâo kral leh điểm nhóm ta anei dŭm čô dŭm čô trưởng phó. Snăn mơh kâo čiăng brei kơ pôl aê khua mčăm anei, jih jang phung anăn ngă danh sách, lên danh sách anăn mơh. Anei anăn aê hĭn aê khua drei, pô ngă khua, pô ñu pia anăn pô kơiăng leh pô čih hră leh pô djă ngăn leh jih jang bruă anăn mthê mthê leh jih jang ñu tŭ ư leh mâo dua tlâo čô tŭ ư ký jih. Leh ký leh anăn ñu trình lên ti anôk quốc hội Mi. Khăn quốc hội Mi ñu dlăng kơ ñu dưi ñu xác nhận. Ñu dlăng djŏ ñu xác nhận ƀuh yơh, mâo pruê̆ êlan ñu kơ anei leh ấn tự ñu mâo hệ thống ƀuh yơh. Djŏ leh. Djŏ, ƀu djŏ ôh, ƀiădah ñu phải xác nhận, kyuadah ñu mâo hră mơar drei ba kơ ñu xác nhận. Ñu phải xác nhận. Tơdah ñu čiăng brei Mi anăn trŭn hĕ anăn čiăng brei ƀâo drei, čiăng brei čŏ drei anăn xác nhận drei. Kŏn lâo. Djŏ mơh. Kâo lač leh kơ nuê. Snăn. Anăn ayŏng adei anăn ñu hil lŏ. Arăng amâo mâo nao bi msoh ih leh kăn ih, arăng bi msoh ih leh ih kăn bi msoh arăng leh, arăng čiăng. Snăn Mi Prăng ngă brei, Mi Prăng amâo ngă kơ ih.